wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wa syukrulillah alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'. Yang kita muliakan dan juga semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala segenap pengurus Masjid Istiqamah Dusun Kampung Damai 2 Pematang Tebih Ujung Batu. Tentunya hal ini tak lupa juga yang selalu diberikan kekuatan dan semangat para panitia penggerak gerakan salat subuh berjamaah di Ujung Batu. Yang kita hormati para tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa atau Bapak Lurah, Ketua Bamus, Ketua BPD, LPM, Kepala Dusun, Ketua RW, Ketua RT, yang selalu kita muliakan, para tuan guru, para ustaz, para buya, alim ulama, cerdik pandai, tokoh-tokoh adat, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda, remaja, seluruh kita yang hadir di Masjid Istiqamah dalam acara gerakan salat subuh berjamaah sembari peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehadiran kita ini termasuk salah satu amal terbaik kita. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, kembali kita bersyukur kepada Allah. Di subuh ini kita merasakan nikmatnya menghambakan diri kepada Allah ketika saudara-saudara kita tak mampu, ketika saudara-saudara kita tidak diberikan kesehatan. Ada yang mampu tapi tak sehat, ada yang sehat tapi tak ada kesempatan. Kita hadir ini lengkap nikmat, kesempatan, kesehatan, hidayah. Kemudian tentunya Allah berikan taufik. Taufik itu hidayah yang dijemput akan menjadi taufik. Banyak orang yang ingin pergi ke Makkah tapi tak sampai, berarti dia tak dapat taufik, Bapak dan Ibu. Taufik itu keinginan kita terwujud, itu taufik. Itu taufik. Hidayah azan, pengumuman. Besok kita di SSB, hidayah datang ke telinga. Nampak spanduk, datang nampak ke masjid. Itu hidayah datang, sarana hidayah. Tapi kalau hidayah tak dijemput, taufik tak dapat. Jadi taufik itu hasil dari kita menjemput hidayah. Keinginan ada Pak Ustaz, tapi tidak dapat-dapat dah. Dia tak dapat taufik. Keinginan nak berbini dua ada. Nak keinginan aja Bapak dan Ibu. Tapi sampai kini alun berbini dua leh. Yang tak dapat itu bukan izin, tapi taufik tu yang tak dapat Bapak dan Ibu. Kalau berbini dua tu nak izin, tu nak dapat taufik. Banyak orang nak dapat izin berbini dua je Bapak dan Ibu. Kadang subuh harus direfresh dulu sikit.
mak-mak lah mulai menjiluk dan bayar bohong. Itu contoh logika Bapak dan Ibu. Baik, di samping kita bersyukur atas seluruh yang kita terima, kita ucapkan ucapan kebesaran salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, kami dihubungi oleh pengurus Masjid Istiqomah. Ustaz, ada jadwal yang kosong untuk Isra Mi'raj? Ambo jawab, kalau malam ambo penuh. Malam aku penuh pengurus. Lalu bagaimana? Kalau siang subuh bisa. Masya Allah. Kalau hari ini banyak yang Isra Mi'raj siang subuh, itu belum apa-apa Bapak dan Ibu. Di ujung batu, di Rahul, sudah 2 tempat Ustaz Bom-Bom peringatan Isra Mi'raj subuh. Satu di Masjid Lubuk Butung, Bendahara, dan kedua Istiqomah. Ini membuktikan bahwa Rahul, ujung batu, bukan selangkah dahulu daripada negeri lain. Kalau hadir Isra Mi'raj malam, biasa Bapak dan Ibu. Yang biasa itu tengah malam. Kalau malam itu biasa juga. Tapi kalau ada Isra Mi'raj yang boleh malam, itu baru luar biasa. Dibuatnya siang, biasa. Yang luar biasa itu subuh. Manusia tidur, orang dusun kampung damai, pematang tebing, tak tanggung-tanggung. Awak dengarkan Isra Mi'raj itu subuh. Begitulah semangat orang pematang tebing, Bapak dan Ibu. Allahu Akbar. Nah, itulah luar biasa. Di kursi pun namu menengok. Ikut kursi wajah mana yang dibawa oleh orang lain. Allah sering namu ceramah pinan macam itu kursinya. Ikut bawa jumpa Bapak dan Ibu. Nak menyandang takut lontang. Tapi bentuknya berwibawa. Mahal. Tapi tak second dari nak. Mudah-mudahan tak perlu. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, sekedar untuk mencuci pemikiran di subuh ini, Nabi Muhammad itu setelah beliau Isra Mi'raj malam, beliau tak diam. Nabi Muhammad itu tak diam lolok memonong di rumah itu. Lalu setelah malam Isra Mi'raj, pagi itu Nabi Muhammad keliling menyampaikan tentang Isra Mi'raj. Tadi malam aku Isra Mi'raj. Tadi malam aku Isra Mi'raj. Apa itu Isra Muhammad? Perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Aqsa di Palestina, Masjidil Haram di Makkah. Mi'raj itu apa Muhammad? Naik ke langit sampai ke Sidratul Muntaha. Nabi ceritakan. Itu salah satu dalil Isra Mi'raj itu Bapak dan Ibu. Ustaz Bom-Bom Qomai itu menceritakan Isra Mi'raj. Ada tak cerita itu dalam kitab Ustaz? Ada. Dalam kitab Mu'jam As-Saghir karangan Imam Al-Tabrani. Lamma asbaha lailati bihi usra, ketika subuh-subuh Nabi sudah Isra Mi'raj, akhbar nas, Nabi kabarkan kepada manusia, masyarakat di Makkah tentang Isra Mi'raj tadi malam. Apa yang terjadi dengan kabar Isra Mi'raj? Menimbulkan Nabi difitnah, irtadu nasin, manusia berpaling, manusia menghujat, manusia balik ke belakang. Dulu aku percaya ke engkau Muhammad, dulu aku nampak ke engkau Muhammad, dulu engkau aku panuti. Tapi mendengarkan omongan, mendengarkan kabar hak tentang Isra Mi'raj, aku berpaling, tak lagi percaya. Anta sahir, engkau penipu, tukang sihir, majnun, engkau gila. Wa fitnatu fitnatan azimah, Nabi difitnah dengan fitnah yang besar. Rupanya Isra Mi'raj mendatangkan fitnah bagi umat ini Bapak dan Ibu. Kenapa? Sebab Isra Mi'raj tak dijangkau dengan akal pikiran.
Nabi tak bisa menerima cerita Isra Mi'raj. Kenapa kita peringatan? Kenapa kita percaya? Karena kita beriman kepada Allah. Kalau akal menerima cerita Isra Mi'raj, tak terima di akal. Masa putih perjalanan sebuah malam dari Masjid Haram ke Masjid Al-Aqsa, naik ke langit sampai balik ke rumah subuh. Kenderaan apa yang dipakai? Takkan putih dah bapak dan ibu. Kalau logika menerima. Tapi kalau nak diterima dengan logika, ada caranya membandingkan. Apa? Tadi malam, apa dua amak lolok, amak berkutu. Kutu ni tuan-tu. Amak le tuan-tu kutu. Amak berkutu. Lolok dua apak tadi malam tadi. Pindah kutu amak sebuah ke kepala apak. Pindah, maklumlah waktu dek tentunya pindah-pindah ya tak? Kemudian apa tu? Besok paginya, poinya kepokan. Baju jam kamu SCA. Baju jam. Lah, balik apa tu sore, malam berjumpa lagi apa tu semua ibu. Bertemu lah balik kutu di kepala apa, pindah ke kepala mak balik. Apa kecil kutu dan di kepala apa tu tiba di kepala mak. Tadi siang dan OTW ke pokat ni. Ini kutu. Pertanyaannya, lain kan percaya kutu yang ada di kepala mak? Tidak kan percaya. Oh, anggap pokat ni nak. Tu kau balik wang nak. Iya, ke mana? Kamu SCA. Tak percaya. Padahal kutu itu bukannya berjalan. Kutunya menumpang lagi uang yang sedang pergi. Isra Mi'raj itu diterima karena Nabi bukan berjalan. Kalimatnya asra. Nabi diperjalankan oleh Allah. Kalaulah Allah mau perjalankan, jadikan Masjid Al-Aqsa Palestina dari Sabang sampai Merauke, pecah dia bapak dan ibu. Baik bapak dan ibu yang dimuliakan Allah. Itu supaya awak lain pun bodoh, lain terasa iyo lain tengok lain. Maka bapak dan ibu, cerita Isra Mi'raj ini karena dia cerita yang agung, yang luar biasa. Allah awali kalimat peristiwa Isra Mi'raj ini dengan kalimat yang luar biasa. Buka Quran, dibaca ayat tadi dan Imam awak, subhana. Cerita Isra Mi'raj ini pangkalnya keagungan Allah. Allah seolah-olah nak menceritakan ke masyarakat Ujung Batu tentang Isra Mi'raj. Kalian peringatan Isra Mi'raj, dibukalah cerita Isra Mi'raj dalam Al-Quran dengan kalimat tasbih, kalimat yang memuji Allah. Maha suci engkau ya Allah, maha suci engkau. Apa maknanya Ustaz Bapak? Kalimat ini untuk peristiwa yang besar, seolah-olah bahasanya janganlah kita mengarengkan hidup di dunia Bapak dan Ibu. Allah nak menyampaikan godang kedayan, agung kedayan Allah Ta'ala. Apa jangan terkerengkang di dunia oleh Isra Mi'raj ni nak terbayang di kalian dah. Jadi tambah tunduk buat kepada Allah yang mengonang cerita Isra Mi'raj tu Bapak dan Ibu. Kadang nak ibu cerita cerita dah tentu awak kebesaran Allah dah. Jadi menambah ketundukan kita kepada Allah. Pertanyaannya untuk orang pematang tepi, jemaah SSB Jumat tu, yang butuh tu awak yang butuh Allah atau Allah yang butuh dengan amal awak? Allah tak butuh dengan amal orang Jumat tu kan? Tak butuh Allah Bapak dan Ibu. Apa guna Allah Ta'ala amalan awak? Nak salat kalian saban hari, nak puasa kalian Senin Kamis, nak zikir kalian pagi sore, nak baca Quran kalian setiap hari, nak salat tahajud kalian setiap malam. Allah tak butuh dengan amal ibadah kita. Lau anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, sekiranya penduduk bumi ini mulai dari generasi awal Nabi Adam sampai terakhir hari kiamat, baik dari golongan jin, baik dari golongan manusia, kanu atqa, mereka takut
semuanya kepada Allah. Taat manusia, makhluk di dunia ini semuanya kepada Allah. Apa kata Allah SWT? Kok taat no manusia, makhluk, jin, seluruh generasi dari awal sampai akhir. Ma zada fi mulki syai'a, ma zada zalika fi mulki syai'a. Ketaatan kalian taklah menambah besar kekuasaanku, kata Allah. Takkan tambah kodang lah Ta'ala di waktu taat. Kan tetap maha besar kekuasaan. Takkan maha-mahanya, kan maha besar dia. Dibalikkan, law anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, sekiranya penduduk negeri bumi alam semesta, baik dari golongan awal sampai akhir, jin dan manusia, kanu ala afjar, mereka seluruhnya ingkar kepada Allah, tongkar, celako, solo, celako ayo, solo boleh bayo. Kalau celako 2 bintang, solo 4 bintang apa dari itu. Bersempatlah penduduk bumi ku sado-sado tu, tidak ada yang taat, tidak ada yang sujud tu. Apa kata Allah? Mana qasa zalika min mulki syai'a. Tidak taat pun kalian, taklah akan kecil berkurang kerajaanku, kata Allah. Apa maknanya? Allah tidak butuh dengan amal ibadah kita, Bapak dan Ibu. Lalu kenapa orang ujung batunya kayak tersebut? Kenapa buat salat subuh? Kenapa buat bayi 4 barusan? Kenapa buat baca Quran? Amal itu Allah akan sumpahkan, Allah akan berikan kepada kita nanti di akhirat, supaya kita mendapatkan yang lebih besar, Bapak dan Ibu. Jadi amalan awak itu untuk deposito awak, untuk tabungan. Apa yang pernah sekolah, kamu yakin? Ada tak awak dulu membayar wang kas? Wang kas ada tak? No. Apa dia pakai bayar wang kas dia? Nyo nak pergi ke pantai Cerocok. Kalau minta lui biji sekali pergi tambang itu 2.000. Kemudian super minggu 2.000, 3.000, 4.000. Besok kan akhir semester, duit yang terkumpul akan menghasilkan perjalanan indah ke pantai Cerocok. Apa maknanya? Dia beramal kolah, awak sampai nanti mendapatkan balasan terindah, surganya Allah. Kalau nak dikumpulin amalan, tak ada juluk serubur. Kalau kan mohon maaf, kalau kan di 45.000 jago nak masuk serugurnya, orang kan terlak dari berbagai negara. Tak tolong. Nak kata dulu boy lah, pasal ni lunggut dapat subuh 1,000, pukul 5,000 lah, sore besok 1,000 lah, malam 1,000, siap lain 2,000 lah. Itu baru terjuluk serubuh. Rupanya awak sedang mengumpulkan amal untuk mendapatkan yang lebih besar. Kapan itu Allah tengokkan? Di akhirat. Ke amalan wa angbom lai banyak, maka rahmat akan mengantarkan kita ke surga. Jadi Allah Ta'ala tak perlu juga amalan-amal Bapak ini. Yang butuh tu kita. Awak yang butuh ke Allah Ta'ala. Awak hidup nak selamat, awak hidup nak sehat, awak hidup nak berada dalam lindungan Allah. Nak berjalan kajak pun, kalau buah ke jalan kodang nak jangan sampai tertunggu. Nak buat ojo, nak sukses kerojo, rumah tangga nak bahagia, nak damai, usaha nak lancar. Tu ke mana kan diminta? Mampu manusia mewujudkan itu? Tidak. Makanya kita butuh dengan Allah, kerana kita adalah hamba. Kita adalah orang yang selalu ingin mendapatkan sesuatu yang lebih dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kenapa Allah Ta'ala san bawaan ke atasan ni perlu? Tanda tangan kepala sekolah perlu guru. Iya tak? Masyarakat butuh RT, butuh RW. Cuba dong lain kan RT RW tak tahu, tak tekan ya. Jangan awak kalau Ta'ala sana awak sama awak ini butuh dengan itu dengan orang yang ada pangkat, ada jabatan, ada kuasa, ada harta. Maka kita pasti sadar bahwa kita jauh lebih membutuhkan segala itu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia mengarengkan dia.
Apa cara boleh dengar yang kami Ustaz? Hiduplah dalam ketaatan. Buatlah yang diperintahkan Allah. Jadi buat yang ada elok lain. Selama di dunia kau bapak. Hidup kau sederhananya. Buat yang diperintahkan Allah, jadi buat yang tidak diperintahkan. Selamat di akhirat. Ngawak banyak nan kau lu jadur bapak dan ibu. Nan tidak perintahkan adalah buat. Nan diperintahkan tidak buat dong. Aku keluar jalur bapak. Akunya jalanlah, hiduplah dalam ketaatan. Mulailah kita memikirkan akhirat. Di atas 40 tahun itu pemikiran jangan banyak ke dunia. Yang lewat 40 fokuslah ke akhirat. Banyak memikirkan ke akhirat. Apa sebab Ustaz? Rawan meninggal kematian kalau lagi 40 tu bapak ini. Mati mendadak tu pasti datang ke awak. Apa lewat di hati 40. Ambo P35 lagi sewisau kampungnya bapak ini. Memang usia yang rawan memang menjelang 40 tu baik. 40 sampai 50 tu yang paling rawan tu bapak ini. Kalau tak percaya orang ujung batu pun matang TV dah. Besok kalau ada ambulan berbunyi di jalan koja, nanti kan tulis botol. Nanti kan? Apa maknanya? Ia nak cituskan bahawa orang terbukti yang dalam ambulan tu pak tidak umur 65 kaki. Takkan suruh apa umur 60 kaki dalam ambulan. Kalaupun suruh seketik pun yang banyak dalam ambulan umur 50 ke bawah. Yang mati-mati mendadak 50 ke bawah. Yang 60 kaki santai di rumah ni. Oh sakit rumah. Ya pak ajurannya. Nak pergi rumah sakit ke? Nak mau kan dia ada impus tu lah kan. Aku pun calon-calon nanti mendadak. Hati-hati, waspadalah. Dia datang tak tentu kapan. Ingat, kedatangan malaikat maut tak menunggu kita taubat kepada Allah. Malaikat maut tiba, nak ditunggu orang pematang Dewi kau ke masaji dulu dah. Oh, apa lah ke masaji? Aku jawab pun lah nama malaikat maut. Enggak. Oh, apa kau dah rajin wirid? Aku jawab pun lah kata malaikat maut. Enggak. Malaikat maut tak menunggu awak ke masaji, tak menunggu awak taat, baru dia datang. Malaikat maut datang tak tahu kapan. Yang jolek kalau nak datang, bersiap-siap bapak dan ibu. Tamu hendak diundang tak tentu datang tu malaikat maut. Siap-siaplah. Yang tentu datang ni bersiap-siap awak mah. Contoh, kedatangan Omikron di bulan 2, di bulan 3, bersiap-siap awak. Pakai protokol kesehatan. Pakai masker, cuci tangan, jaga jarak. Kedatangannya lah tentu pak, bersiap-siap jawab. Ada kedatangan yang tak tentu. Ingat takwid tiba mendadak. Yang tentu dia takwid apa mak? Bahaya lah mereka mau itu lah. Iya tak? Kalau virus datang COVID bisa, awak sehat insyaAllah. Ada kemungkinan nak sehat, jaga kesihatan, minum vitamin, naikkan imun. Kalau mereka mau tu imun mana kena imun Putu ikan imun tu kan di bapak dan ibu. Nah, walau kita dah tujuan paling bahaya. Kedatangan beliau pula disebut. Kedatangan malaikat maut. Kedatangan yang harus diwaspadai bapak dan ibu. Sebab dia datang tidak menunggu kita taat kepada Allah. Taatlah coba. Dunia ku seorang tahu ni bapak. Dia mana-mana dia pun masuk haji pun bukan tanpa fikir. Banyak kan wajah-wajah sogan ke masuk haji ni nampak kan. Kita ada pengiringan dari Isra. Gua datang tak boleh. Kita ada pakai sarapan. Nanti bawa lah ya. Kalau memang dia sarapan orang ke masuk haji, aku sahabat tak pengurus untuk duit sarapan. Kau itu jalan ke mana. Orang kayu-kayu di situ je lolo. Agamu iko besar dan
dan berjaya. Karena duit Siti Khadijah terpakai habis. Tanda bapak dan ibu. Tanda le tonton. Langkeh. Habis. Tambah duit Utsman bin Affan. Pakailah duit Raya Rasul. Pakai duit Abu Bakar. Pakailah. Duit Khadijah habis. Duit Utsman terpakai. Duit Abu Bakar. Makuk agama Islamku berjayanya. Dan kaya-kaya di ujung batu. Dan mampu di pematang topik. Buat program. Biar umat ikut dekat dengan Allah. Dekatkan umat dengan ceramah. Dekatkan umat dengan bantuan moral bagi orang kaya. Aku banyak masa jiki ni. Salat Jumat 200 pertamu datang ke masjid. Di akhir di orang kaya situ kumpul nasi bungkui. Hampir Aduh yang coba lihat tibu apa? Jah, so apa? Kau mau ikut nolak baru tibu nak ikomah aja ni. Api dengan si bungkui kau jam semua ini nanti. Nyebat ikupnya bapak dan ibu. Berarti itu sekitar besoknya. Mulailah nak kayu-kayu pakai duit untuk agama Allah. GSSB, jangan berpikir, contoh tolong. GSSB punya program. Nanti diiringi dengan sedekah subuh. Mana yang berlebih rahmat oleh bangunkan penginapan, buat penginapan khusus untuk ustaz. Cuma kayu kalau nak mau macam guru. Kami mau kami konser. Cuma kadang-kadang tak masuk hotel tu, tak makan dulu ni, udah dalam. Tapi kalau penginapan buka pintu tu dah langsung pergi kali. Ambo tu termasuk ustaz yang teraniaya di jalan bapak. Masa di umuman tu banyak dompet lolo ambo, lolo diteras. Coba bayangkan, kalau di Sumbar, itu ada homestay, rumah kocik tu. Kalau di Sumbar situ lo main penginapan homestay. Ada tempat lolo, ada kamar mandi aman. Ya lah 3x3 dalam. Kami perlu mandi. Lolo bisa lolo dia tu. Kalau nak mandi kalau ayah tak perlu buat ceramah kalau nak mandi. Sakit ni baju lo bapak tadi. Kalau mandi subuh jago. Oh, cabut leh. Boleh ayu karu boleh kan? Joni kau kurang joani kau. Itulah sekarang itu bisa kan? Lah. Untuk sekali kau makan. Balik ke gaji. Taatlah dalam hidup. Kerana kita hidup di dunia mesti menghambakan diri kepada Allah. Guru yang patuh kepada kepala sekolah, guru itu pasti bertahan di sekolah bapak. Karyawan yang patuh bagi atasan, pasti dipertahankan di atasan. Iya tak? Pemain bola yang patuh dengan manajer, yang tak bermasalah dengan manajer. Opor dan suam, jadi kau yang nyelek, tembaklah. Nah, dulu pemain bola kau yang ego pak. Jadi dulu bola pelatih nyelek. Jodiklah pelatih lu berawak leh. Sok-sok hebatnya. Abinda tu lain tak terpakai sudah curang. Tapi kalau nyepat tu dipertahankan. Hidup di dunia lu patuh kepada Allah. Tak mungkin Allah biarkan awak tunggang langgam seperti itu. Sumut aja, cacing aja dalam tanah Allah atur. Allah tolong. Masa awak manusia yang hidup dengan iman, dengan akal sehat, semangat ibadah, tak mungkin kita susah di dunia Allah. Kenapa menjadi susah? Kenapa menjadi buntu hidup Allah? Masalah besar. Karena kalian tidak bersandar kepada Dia yang Maha Besar. Masalah terbesar kalau kita sadar ada tempat kita mengadu Dia yang Maha Besar. Tak ada masalah yang besar dalam hidup Pak. Sebab yang menyelesaikan adalah yang Maha Besar. Yang penampuan yang hidup
Bantuan tak perlu. Tidak soki. Ada cerita. Apa kan perempuan yang ibu itu? Tak perlu bantuan. Tidak soki. Habis cerita. Kalau dipikir-pikir ni fikir. Kebalik kita dia terawal apa? Ocak. Kalau duit saya biar makanya serahkan hidup kepada Allah. Kita hanya berbuat sekadar kemampuan, tapi hidup ini akan Allah berikan pertolongan. Allah bimbing kita karena kepatuhan kita menjalankan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah SWT. Kesimpulan pertama, Masjid Istiqamah, Pematang Dewi, Dusun Kampung Damai. 2. Jangan mengerengkan hidup kelelahan. Siapa yang mengerengkan anak muda yang tak sadar, ngerengkan. Tak selami. Apa yang tak mau salat ke masjid, ngerengkan apa? Jodoh ibu ini kayak itu markas ke Pak? Markas kalau acok datang ke markas PT Pemda itu di mana banyak? PT Kabupaten Lauli Pemda uruslah proposal ke Dewan, datang ke Kesra. Kalau acok jalan ke markas duit pasti dapat bantuan. Acok datang ke kantor Dewan pasti dapat proyek. Nyukar markas proyek itu datang. Kalau nak dapat pertolongan perlindungan, datanglah ke markas Allah. Masjid ini markas Bapak. Yang saudara-saudara datang ke masjid, aku minta beliau. Tengok subuh bersebat lapat nak pergi masjid subuh korok. Nak kantor suruh lontong sayur jayur lah. Ibu SSB Sigor berdopak lontong bersyukur. Mana yang kena jahit? Iya tak? Rajinlah ke masjid. Halo rapi, batin mulia rohani pun suara. Ibu-ibu, ibu-ibu. Ibu-ibu jangan mengerenggang boleh. Apa maknanya Ustaz? Tutup aurat. Dosa perempuan itu banyak tak menutup aurat. Perempuan itu banyak masuk neraka. Wa ra'aitu aktsara ahliha nisa. Nabi kabarkan melihat perempuan ketika beliau serawirat surga neraka itu ada. Rupanya dalam hadis lain dijawab oleh Nabi, aku melihat neraka kebanyakan isinya perempuan. Perempuan banyak ke neraka. Perempuan sedikit ke surga. Di apa sekompon penyebab dan paling banyak perempuan itu ke neraka? Karena dia tidak menjaga kemuliaan aurat, kehormatan yang sudah Allah muliakan dulu. Allah muliakan perempuan, tapi kini perempuan banyak yang nak memurahkan dirinya bapak dan ibu. Jadi mulia di ibu murah baliknya. Lepas ya Nabi dulu memuliakan perempuan no. Kedama yang maknya tondok perempuan pemulia kalau kami laki-laki. Dia godang badan dia ha? Nampak lemak godangnya? Oi, dia nampak godangnya tak ada? Dia godang badan ha? Mati yang musuh lagi. Tiga lagi tu apa namanya? Tak lebih dulu. Akhirnya mak kocik dia ha? Kecil pun mak daripada setombong meninggal lama. Dimulai dia tu apa nama? Kami tiga segodang-godang badan, tiga kena minyak. Kenapa perempuan 5? Sebab dan adon jamak tu lebih mulia daripada dan adon kami laki-laki. Tu mak 5 kehidupannya. Kau dibuka-buka aja umbar-umbar dia orang tahu. Jilbab lah. Mana nak mau berjilbab dulu soal. Ujung-ujung berjilbab tu nyo. Ujung tu kehidupan tu tengok lah. Apa boleh awak laku tua fikirlah. Lepas ni dengan tuan ni anak laki rupa awak kena rokoknya. Ada apa tu? Nya aurat tak dijaga, berselempang keluar dari rumah. Asal keluar berjilbab. Ani Pak Ustaz.
Angin rokok boleh. Itu suatu itu angin. Kalau nangis, ada berjilbab dalam rumah dia lah. Ikut keluar dari rumah, kau compong-camping nak berjilbab dah. Oh, bukan macam Superman tu. Tak malu loh. Awak ni tak ni kalau tengok ambut beramak tu hilang dia tak awak ni. Iya tak? Nampak ambut di dalam nasi, di dalam lontong, pijan tak makan kan bila? Sebuah nampak ambut dalamnya, tak kan yang makan dah. Oh tak sebuah ada seorang tinju ambut tu. Angwalnya. Malu lah. Macam bang, itu kemuliaan perempuan tu. Jawabnya mak gua tak tahu be. Mana nak nanjak dan cantik perempuan berjilbab atau tak berjilbab? Amat nak cantik dipandang orang atau tak nak cantik? Kalau nak cantik, pertama berjilbab. Mana Ustaz, letih mau di akal kami. Ya, dengar ada orang pematang TV. Tengok mak lampir. Ancak tak ini nak berjilbab? Ancak tak? Cuma lagi mak lampir berjilbab. Yang kena berancak tu. Ikut dia tak berjilbab tu, kuat mak lampir tu buat dan ibu. Gigi pun tak tercukui kita. Mak-mak orang TV tu asal donga cita sebuah asal donga apa-apa dah. Kalau tak berjilbab tu cuma mak lampir. Kalau tak berjilbab cuma mak lampir. Itu nak kena dikonang. Tengok mak lampir tu, takut buat tengok tak bosok bui amak macam mak lampir. Tak ada dah. Mana itu contoh amak kalau tak mau berjilbab. Suai? Ibu-ibu, suai? Apa dia perempuan berbanyak kena rokok Ustaz? Dia aurat ke muka, kemudian dikufrihinna, kufur kepada siapa? Kepada Allah? Tidak. Dikufrihinna al-asir, perempuan itu kufur kepada suaminya. Perempuan yang kena rokok, perempuan yang tak pandai, tak patuh kepada suami. Kalau rajin ke masjid, rajin mengaji, dia muncul kena potui ke laki. Laki bawa nak duduk, bawa alu jelah. Laki bawa alu minum tipu di rumah. Bini nan coloko bapak ya. Kui balik. Waktunya nak makan. Kau sendalam, kau senembak. Tak tahan kami. Hilang badan kami lagi buat. Dan mana ngomong ini itu kecil. Ledah mau ibunya. Nama ledah ke? Supaya sadar mak lo. Kalau anak-anak awak lah sekolah tinggi, lah kuliah, lah pendidikan, kemudian awak selisih paham. Awak tak sekolah, awak maknya selisih paham dengan anak. Anak tadi melawannya di awak, melawan di ibu. Anak yang sekolah tinggi melawannya. Awak salah. Tak? Yang berdosa siapa? Uang tua yang salah atau anak yang melawan? Tetap anak yang melawan berdosa. Tidak orang pun yang salah Rasul. Securi-curi anak lah kalau kan melawan ke orang pun tetap Allah bela orang. Securi-curi anak. Contoh tu dia lelaki tu. Kok salah no lelaki tu tak semayang, tak ke masjid, tak kerojo. Tu melawan anak lelaki. Kan tetap amak dia yang salah. Dibelah kami dalam ta'ala. Dibela kami dalam ta'ala sebab kami ku menanggung dosa isteri. Suami itu nak dikingan Allah Ta'ala sebab dia menanggung dosa bini. Aku nak ada jalan bisa melawan ke laki dia. Jadi cakap jalan dia meninggi cakap ke laki, berang ke laki, salangit ke laki. Tak ada jalannya dah. Tetap kami dibela oleh Allah.
Nyo kami tanggung dosa bini na tak berjilbab. Kami tanggung dosa anak tadi kami na tak berjilbab. Akhirnya awak ditolong na negara menanggung dosa orang awak. Awak kan rokok, tak ada dosa awak, ada dosa bini awak besok. Di dosa anak awak kena rokok. Dosa awak tak banyak. Minum-minum saja kali, rumah ni gede. Pasal bini saat tak berjilbab. Jadi tak ada dosa dah bini apa kau juga kena rokok saja. Di dosa bini tak berjilbab. Apa yang baginda Rasul? Kalaulah aku perintahkan perempuan untuk sujud, kalaulah sempat manusia bolehlah sujud kepada manusia, pastilah aku suruh isteri sujud kepada suaminya. Kalau bolehlah sujud sesama manusia, nakkan dulu sujud perempuan isteri kepada suami. Begitulah mulianya suami. Aku nyupai awak ku jenderal. Kenapa awak mulu le merendahkan diri ke bini le? Banyak apa kau nak membuat elok tu? Ayo tak jadi jenderal lo. Sekali jenderal tetap jenderal bapak dan ibu. Sekali pemimpin tetap pemimpin. Sekali nakhoda tetap nakhoda. Tak selamat ini awak tu. Lepas tu ketua orang ini kan. Tak awak nak selami inyon tak selami besok. Usul bini yang mau jawab solo. Azab ini so. Ukuran burik, ukuran tolong. Melahirkannya, menyandau sakitnya. Tak perlu disuruh suami dulu. Sado ni biko juru mari. Biko nak lama ni duduk-duduknya paknya. Banyak sampah yang berhasil lah ni. Apa cakap dia tawaduknya langsung diberhasil. Tak tawaduk dulu Pak. Turun pangkat apa nama. Turun kelas nama orang jadi dulu. Nah. Lah. Bu. Dong nanya. Ambo lagi tak ibu vitamin pergi tu. Tadi pertama ambo lui-lui ceramahnya. Ini mau amak lo apa yang bisa bawa aku balik ini? Ada dua vitamin di bola. Pertama tutup aurat. Aduh dia melawan ke laki. Tambah laki go vitamin laki ganti kan aja ya. Dan kompre yang ketiga bersolek, menggaya, bermakeup, berginciu, berboda, segala yang dipakai. Kalau niat keluar dari rumah supaya rancak nampak dari laki-laki lain, demi Allah perempuan itu ke neraka nanti. Gaya lah kau itu uang. Ibu lagi mau jumpa kayu kayu. Awak nak membeli baju apa? Tak nampak awak nak pun nampak memakai baju tu pernah baju nancak. Amonya pergi boleh dia pakai baju nancak tu. Pakai segala make up. Apa yang nak inginkan dari bersolek koi keluar rumah? Apa? Kalau nak perhatian orang lain, tidak sadarlah lelaki. Sadarlah. Apa juga nak mencari-cari orang? Bangga lu menggaya seketik je. Hati dah kena rokok baiknya Pak. Lah asal kau isu acara-acara demi yo mono, biasa-biasa je lah penampilan lu. Makeup biasa aja, asal nampak lah sudah mandi ya lalu. Ginciu kalau nak pakai ginciu sikit aja. Ikut lagi kat hati kau ini itu ibu mandi kau benar. Awak tak menunggu je tadi ini. Kau ada yang ginciu je dah. Apa jauh, apa dia sama beli tu? Jadi banyak fikir kau lu awak beli modal. Kau gaji kau. Coba nyampen gaji Ustaz bohong. Sampai hari kau ambo tak menuntut bini menggaya. Nak menggaya ni tak dia buruk nampak dia orang video mak aja. Apa pun dalam hati irit pengeluaran.
banyak kali tujuan banyak duit berapa? Sampaikan ceramah itu. Jangan gaya keluar ya. Di rumah aja pakai setek-setek ya. Enggak ada keluar rumah bio ada ampun nak tandi awak membeli ya. Lah, bersolek, menggaya, bermake up, jangan keluar rumah, jangan berlebihan, jangan salah niat. Justru buatlah yang diperintahkan Nabi. Bahagiakan suami ketika dia di rumah, salah satu dengan membahagiakan berpenampilan indah di depan suami. Pakai minyak awun itu di rumah. Jangan balas semaju dengan awun. Oh, lupa boleh kok kasih belanja boleh. Parfum Paris Hilton boleh. Ibu rumahnya cakap pak pun nak. Mampu nak pun di nawar. Sanggup inilah 2-3 nama mulu. Tapi dia nyomong cakap pak lu sosok 6 dia. Nak marah tu ya mama. Dah. Lanjut Bapak dan Ibu. Terakhir, Isra Mi'raj itu adalah Allah ingin nak ceritakan kepada awak betapa mulianya perintah solat. Inna awwala ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamati salatuhu. Yang pertama nanti dihisab, diverifikasi terhadap seorang hamba pada hari kiamat bukan puasa, bukan zakat, bukan haji, bukan zikir, bukan baca Quran, tapi solatnya, solat awak yang pertama diperiksa. Idza saluhat, kalau solatnya ancak bagus, maka amal yang lain ikut menjadi bagus. Wa idza fasadat, kalau solatnya buruk, kalau solatnya tak bagus, amal yang lain ikut menjadi tak bagus. Umpo solat itu ibadah urgen dari ibadah-ibadah yang lain. Penting. Bapak dan Ibu, dalam solat ada tak ruh ibadah puasa? Ada. Dalam solat tak boleh makan dan minum. Iya tak? Ada ruh ibadah puasa saudara. Dalam solat ada tak ruh ibadah zakat? Ada. Babali tak? Babali. Mengadun duit buat solat tu tak ada gratis, nak mungkin nak pakai baju dah. Kalau untuk awet beli pakai duit. Tu boleh kok. Nak dibeli orang tu dah. Apa maknanya? Jangan boleh duit tu sendiri. Apa maknanya? Banyak nak nombor makan, duit baik awak. Alhamdulillah kan. Dalam solat ada tak ruh haji? Ada. Solat sah menghadap kemana kiblat tu. Dalam solat tu masuk ibadah yang lain. Zikir ada dalam solat, baca Quran ada dalam solat. Makanya betul solat itu sentral ibadah Bapak dan Ibu. Makanya dalam Quran, saking solat itu ibadah sentral, Allah sampaikan inna salata tanha anil fahsai wal munkar. Kalau kita puasa, saya tak dapat macam itu kok. Janji Allah, puasa tambah akhir kalau diorang tambah penyayang, itu adanya. Zakat kalian tambah berasi harta kalian, haji kalian tambah berasi harta kalian. Tapi kalau salat dicegahnya kalian dari keji dan mungkar. Tak super salat dulu. Super Bapak dan Ibu. Aku nak mudah-mudah dia tingginya salat le. Kalau nak super kalian, kalau nak salat ni kahwin kalian ni. Kalau nak salat tu nak meroti je diri itu tak ada le. Zina hilang tak jadi diri Muslim? Tidak. Orang zina tetap Muslimnya selaginya tak keluar murtad. Orang berjudi tetap Muslim. Orang khamar, minum khamar tetap Muslim. Tapi kalau nak salat, keluar Bapak dan Ibu. Bahaya nak solat kok. Astagfirullahaladzim. Bahaya je bro. Ada yang bro sebab situ. Mohon maaf Bapak di bro okey beliau. Tapi apa-apa digunakan. Menonan bujang harus di bro sedikit. Bahaya nak solat, bahaya.
Ambo dulu dapat jadi di guru ambo ungkapan kecilnya dalam kitab Irsyadul Ibad. Ditulis di papan terkolam yang begini. Waktu ambo kelas 6 pondok. Al-muslimu yashkuru bilhamdulillahilladzi khalaqani muslima. Seorang muslim bersyukur dia lahir diciptakan sebagai seorang muslim. Walam yakhluqni kafira. Untung kita tidak lahir dalam keadaan kafir. Kalau sempat mak awak kafir, ayah awak non muslim, kalau sempat mereka ingkar, lahir awak di Roma, di Barcelona, lahir di Brazil, di Ukraina, tidak muslimnya loh. Oh, sudah tahu awak. Untung awak lahir di pematang TV. Amak Islam, dia Islam, atuk nenek Islam, masyarakat Islam. Beruntung rasa syukur itu kita wujudkan. Rupanya orang yang tak Islam pun beruntungnya jadi tak Islam. Wal kafiru yashkuru bil hamdulillahilladzi khalaqani kafira. Orang ingkar pun bersyukur dia jadi orang ingkar. Walam yakhluqni kalba. Untung saya tidak diciptakan sebagai seekor anjing. Syukurnya Pak, untung ada anjing mana? Anjing syukur jadi anjing apa? Wal kalbu yashkuru bil hamdulillahilladzi khalaqani kalba. Seekor anjing bersyukur dia dijadikan seekor anjing. Walam yakhluqni khinzira. Untung tak jadi seekor babi. Biarlah jadi anjing, tapi jadi kondiok ni. Umpo memang hina kondiok ekor babi lah, ekor anjing lah. Aku ni kau jatuh milih anjing lah, hinanya. Seekor babi bersyukur jadi seekor babi. Di mana letak babi bersyukur jadi babi? Kondi bersyukurnya jadi kondi. Wal khinziru yashkuru bilhamdulillahilladzi khalaqani khinzira. Seekor babi bersyukur dia diciptakan sebagai seekor babi. Walam yakhluqni ummata Muhammadin tarikus salat. Untung tak jadi umat Muhammad namanya dia solat. Astagfirullah. Iya, Nabi jadi nanti loh. Ojak jadi kau dia jadi podo nak solat lagi. Pagi ke waktu aku dulu nyoba solat kok, solat. Aku nyanyi copek. Nak bawa ruang lagi. Untungnya kau bawa sopi. Sebab kau dia sopi ya. Kau bawa je kau dia berawat. Dan tinggal solat. Apa boleh dalam balik berkata Rufi al-qalam. Pena malaikat tak tertulis, tak bercatat, tak kerojo. Kepada siapa? Salat tinggal, tak dicatat dan malaikat dosa. Satu, anis sabi. Anak-anak yang belum akil balik, pena malaikat tak ikut mencatat dosa. Dan kedua, anis naum. Orang tidur tak dicatat dosa kalau tak solat. Dan ketiga, anil majnun. Orang gila tak dicatat dosa kalau tak solat. Pilihlah apa tak solat. Dia anak-anak tak sunat mah. Dia gila lolo jago mah. Tapi dia tidur tak lolo macam kaki merah tu. Apa dia tak solat? Berarti tak pun ngobrol. Tak pun ngobrol. Kalau nak solat berarti tak sehat. Ilmu yang pilihan. Kalau naknya anak-anak, kalau naknya lolok pingsan, orang ICU tu nak solat dulu. Dia pingsan dan ketiga berarti. Kalau nak solat tu bisa kita balok. Leh sehat dan sana. Tapi kalau dah sehat, dia tu ada aman ni berjalan dari bumi tu nak apa ya? Maka menggilo mana? Mohon maaf tak? Menggilo di dunia macam tu akhirat tu dah macam tu semua. Dia nak mula supaya jadi dia dok teman-teman. Tapi mulia ni berawal. Ini adalah tiket ke semua. Bagi tiket pun boleh semua. Kalau nak bagi tiket jadi dah beri. Haji kan tak payah bayar. Namun semua solat nak cari tiket macam itulah. Mohon maaf bukan hina. Tapi ini salah satu jalan. Asal pun nak cari itu. Tak ada loh. Aku solat dan tinggal. Apa-apa kamu tu cinta. Tidak mungkin tinggal solat ke masjid. Raih keutamaan solat berjemaah 27. Di rumah pak solat suci anunya. Dan mobil ini berjemaah Ustaz.
Jemaah ni rumah bini dah tambah banyak tak elok je. Apa cik je kayaknya. Ayah kaji gini macam tu. Rumah kami berjemaah Ustaz. Bini nak melampuk depan tu. Awak kan tekor di rumah. Aku cari lagi untungan kamu solat jemaah. Kamu solat. Rumah tu ada. Aku nak nampak cek kalau dah kamu solat. Cek ide, cek pakai, mau urus ke pensiun, mau urus ke usaha. Siapa nama berpikir? Siapa nama berusaha? Siapa nama lancarkan soki? Allah! Masa kau jauh dari Allah? Jauh dari masjid? Tak mungkin Bapak. Allah bayar awak kemudahan, kebahagiaan, rezeki, tapi justru kita jauh dari Allah. Nak Allah jadi itu. Tak sukses waktu dunia. Jomoklah, datanglah, sambut panggilan azan itu tiba. Yang itu santai je, kan mati Pak ya. Kau meninggal Pak. Kan meninggal Pak. Nanti kau tahu ini. Kau tahu ini pahala cik, kau ibu berdoa kan meninggal. Pak, kau tahu sehari 26 kali sekali waktu. 27 pergi masjid, cik pergi rumah. Tekor 26. Sempat 5 kali apa kau nak ke masjid? Saya 30 tekor. Sebulan lah Pak, kau tekor. Malaikat nak pergi copet datang mana? Tiba malaikat mau ini. Aduh, lalita yang ke masjid kan, dia sudah keluar. Nalina nak dia kan boleh dah. Jalan tak apa, kaji dia sampai. Besok menyesal apa? Yang pasti terjadi itu adalah penyesalan. Penyesalan itu pasti datang belakangan. Sebelum masuk itu datang, awak orang tu sehat nak pun sampai ke masjid. Rupanya sakit masuk rumah sakit, ruangan ICU. Allahu Akbar. Nak pergi masjid, berwuduk pun nak tolong. Duduk pun tak sanggup. Kami bertimbuk, air mata meleleh. Awak nak ke masjid, tapi daya lah aku. Allah. Masa itu pasti akan tiba. Berhati-hatilah. Hidup ini hanya sesaat. Berusahalah untuk membuat yang bermanfaat. Terima kasih. Salah silap tak berkenan tutur kata menyinggung. Banyak hal yang kami sampaikan mungkinkah tepat pada sasaran tempat dan bahasa. Kami mohon dimaafkan Bapak dan Ibu. Lain dimaafkan? Maaf bo, yang mau kamu, jangan mengira. Berjilbab je lah. Cuma mengira dah. Berjilbab, acuh ke kaki, dan solek-solek boleh-boleh mana-mana. Biasa-biasa je lah. Biasa, tak masalah dulu. Irit awal insyaAllah. Apa-apa bo, dan mengira. Kamu menyampaikan itu dengan tulus, ikhlasnya apa? Mudah-mudahan ikhlas di sisi Allah. Amin. Masjidlah, ke masjid, mudah-mudahan solat dan tinggal kemuliaan kita ada pada solat. Tunduklah kepada Allah, sebab insyaAllah Allah akan selamatkan kita di dunia. Terima kasih. Subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.